maka. Wa, obo nukha bini. Down. Kichi, kichi, kichi. And down. Down. Mwchangkha. Hello everyone, tabuk wngkha ang kok nai nai wngkha church ni bai, church o than bai. Hwnkhe yang agiding nang khai kosto mosto ready khai paikha, hwnkhe ang bo kwsa ready wngkha, tini khe somoi bo kwsa mankha ba, bo bejuang riya ba. Step bo khwnai rok khar mankha, hwnkhe akai han step site lipstick phura kha sa, hwnkhe agiding ni baba kaham khai tongo, hwnkhe to phainai, tini hem borok phainai Kolkata ni, okhri thangman, hwnkhe tini phaiwi khathang jak sukha, teno hwnkhe bahai bo wngno tini naichwraiano phaidi, no ani loge tongdi tini ni vlog no, hwnkhe ang ta girja soi to samanja, vlog re khaiman khaiman jaman khe kok bo tongba, hwnkhe tai lama rok himte himte rok khaiman kha, hwnkhe next, oh, sorry, phaidi waisa bai girja soi no bai manchwraino bahai bo khai khemano ang chesta khainai, hwnkhe naidi agirao hwnkhe do. Mane ma bono aram khe ready sedi wng thangmano, tabuk khe ready wngani somoi. Biyang kuma kha sa samaliya, jeswk phano dakti bachai ready wngdi, aswk hwn nwng late wngnai kuan bai. Abo hai wng thangkha, like ma bo wngkha samaliya. Bo khai wngkha na, tabuk khai buchikha, buma hwnma bwswk kosto wng, tabuk se bebak buji paiya. Hwnkhe haidi khe chwng thangchwraiyano tabuk chwng twk kwnwi se, hwnkhe sati kaisa rakha, hwnkhe bag hwnkhe bablung san rwi horkha, borok hwnkhe twi bai bai thangba. Nini lama rok bai manchwrai kha, hwnkhe kwsa aram nai, bwrwi rok bam swnai nai tongnai abo hai. Khe phaidi nok bai soi manchwrai ano. Hwnkhe chwng church o phai sok phaikha, bahai bo jani tom tom manwi ri rwkha tatani, hwnkhe akhai wngwi bo bai baksa phai rwk mankha. Akhai wngwi yang agiding hwnkhe bini yong bai thwngchwrai tongo, hwnkhe borok bo phai rwrwi tongo, girja chengna nainai wngkha. Finally chwng sok phaikha no, tabuk wngkhai. Meeting. Hey. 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 Tabuk wngkha, hwnkhe agiding mama no wayang narwk tongo. Hwnkhe tini ni mai twi ma chaya kho, dubur kai tongkha. Chini Sunday hwnkhe chwng dubur o se waisa mai mi songwi cha, girja ni sok phaiwi hwnkhe maya khuikha hinwi ang dry fruits chai agiding no narwk tongo. Hwnkhe bini papa bo sok phaiya wngkha ba, hwnkhe nai tongdi no. Papa phaikha mama, papa song phaikha. Wah! Gija gija mansak mansak na di marang. Papa na kiya bola ta? Mwnna. Siniya na. Bye bye. Finally, sok phaikha borok hwnkhe. Ma sitrama ang norok wngkha. Yana wngkha di. Bwswk bo khathang kha ate. Khathang sok kha mani. Age hai tongman te no, tak hai tong tongman te riya pha. Hwnkhe. Ma bo? Good life. Oi ma abo sorja, tai kaisa bai, tai kaisa hai wngja. Dry fruit. Pura ma wngkha kan pregnancy phu o. Je chamon ni khai tai cha kha pregnancy phu ang khe chama ja ta mani ma khai chamung kwrwi ni bai. Maya khuyo packet thaisa chapai kha khai tang huwa khorok phima niya. Asa khai cha kha cha kha pregnancy phu khai cha chama ja ang dry fruit rok. Bo mangse cha chai rwpai ai phu khai tabuk khai. Asa khai ma cha kha. Maya khuima maya khuima. Juta. No kachak nang juta kwrwi. Mokoron bo New Market ni. New Market bo. Wow. Kaham ni choice nang khe kobo nai khumdi. Naithok kok kakha. Na. Kakha naithok. Size rai samanliya. Bwswk bo pai man. Eight. Thik ha, eight, thik, kok thik bai kok. Wah, naithok abo. Smart wngkha. Ako simso, o babu, ang jakung bai. Tesa au khaidi ta. Nini? Ani jakung khai sitra se. Obo khai? Oh, paima. Bono bakma kanamo. 79. Ani bai clip. Tungmani khe? Ni tola, bo kaisa ri to, tasi bo rang. Bebak kaitham, bebak 79. Bo agini bini kainwi se ang. Oh, kaitham rok hai wngma to. Wow. Guys. Kani de naima? Siya naima ko. Ang kan de nem su kubi. Kubi kan nem tong bo des kang, bo des kang siya. Ma. Oh, wana so khai jasan de pai bo khanai. Ma to stora no ko. Siya. Wa. Nene ni bai de. Toro ma kho ano se tori tonai de. Siya, son jang. Wa, kaichak chak nai nang. Mo jak rao khe grong kha. Nak sok nai la khe la. Jodi ang bo abo tei khe kanwi tong kha na. Mo mwchang kha. Ma kainwi tei bono. Kaisa. Kainwi. Bini kaisa. Abo naithok ko. Abo brand no. Wow. Chini bai khe kobo, bo phutungmani bo ani. Kobo khai nene ni bo aino. Ano se torwi tongo, nene no tor ta taiba. Kwbwi wngjago nene. Mo mwchang kha. Obo kanwi naikha no tabuk. Bwkha kobo khai. Ba naithok kha. Bwkha wngya. Ko. Oh. Ba bwsa naithok kha. Bwkha stylish ta. Ha di ta jani ni kisa. Ay, ay, ay. Bwkha bono miya. Okay. Miya di. Blessed nahari ka. Wow, first time ang kana nai tongo, guys. To, khiring khiring bo tongo. Bo khai, bo khai bo. Okay. Ateni hai. Oh, toro mano se kana mano ja. Naithok kha. Dil tek nang nai nuhun khai kasa. Ko, ko hai khe ma to ko. Bung ja ko. Ko bung ja. Tei kaisa sing khna ba. Dil. Jani, abo kuma jani hai khna, kwswm khna. Ko sman ko dong khai. Adi. Jat tongma hamjakma thangkha. Ura, ano ko. Ko naithok ko. Wngkha, wngkha tai kai ma bo, ma bo, ay, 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 ay. Painai khna ko? Sadiba. Tungmano pairwmani bo. Agini simi dabi khaijaknai je laptop paima rwnai hinwi. Wngkhe finally paima rwkha, Kolkata se ma paisio. Kolkata. Bwtwng model bungrok sai khna rwdi. Ang to sija phikja. Naithok kha ko. Naithok kha. On khai manjak. Dabi khai chakman, pai rwdi hinwi aswk damni to pai manja. Kwsa khai bini samung chole drwp, bini pora rok, akorok samung chole drwp paima rwkha ta, yang dabi khai chaknai, yang no. Bwkha de swrwngsa wngkha pai rwmanma. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe phone kaisa paiba bo, abo hwnkha Tani asani bai, hwnkhe ani bo porongsa kusuni bai ta, kwcharni bai, hwnkhe kusuni bai. Ani bo porongsa to duita tongo. Duita bisi masa hwnkhe doctor, masa hwnkhe hostel o tongo chwpchai. Dam kom khai manani bai hwnkhe Kolkata best, hambai. Hwnkhe ani exam tongo, hwnkhe ani Hwnkhe finally thangwi phaikha. Hwnkhe je nangmorok sapai rw phaikha. Hwnkhe baby ni bai hwnkhe kunu phan tubuya, mankhe ang sakha nangliya hinwi, mani bai hwnkhe i bini da tabuk i simi se paijaknai jak, hwnkhe i hwnkhe bo kwbang bo chum chum pai manliya tong. Hwnkhe nangliya rang makana khai hinwi sai taibriya. Ani bai hwnkhe naidi. Yu. Chwrai. Hello everyone, bebakno sari kaham, tabuk hai chwng thanai tongo, biyang thanai. No. Mama no phunukgrana. Ekdom je kam Kolkata thangma ek sapta ni besi hwnkhe kunu phano contact kwrwikha. Mane ani number saman jama bo wngjakha, waisa call khaikha, hwnkhe ang receive khairok manliya, khainai naihon manliya, tamo mane video call daily khainai se hwnkhe, aphai nukgrana kisa khathang chai tongkha, hwnwi khna hwnkhe ba tini khe naidi kwtal, kwtal, naikhe rigrana. Tongma wngkha ano aswk sita rok jakha no, tai sai gurpai riya mabjani hai sokani sa. Naidi ko, waisa phano sajok jani naidi kha, lipstick se phura to se sajok mai wng soi thang. Naidi chini swima wngkha yang obosta. Kitu, yana sera. Bado mas ni ses. Mama. Yang nai hondi. Bwrwi kaham kaham. Borok wngkha hwnkhe chwrai kwnwi cute cute nungwi mankha na. Borok wngkha chini subscriber, hwnkhe bo phai swng phaiya. Nongni video rok ang naiya hwnwi hwnkhe belai khe khusi wngkha. Tei khe naidi. Class 4, class 2. Kok bwsa phai muchungsa. Abo hai tongkha. Hwnkhe chwng manjak sa kok sa tongo. Bini tata aphir kwnwi tongo, kaisa sini siko. Borokni mobile restore rwi kumai thangpaikha hinwi sa, hwnkhe chini channel ni bumung swi bekar phika di hinwi sa. Hakhai chwng karwi tongo swiwi. Hwnkhe no thangma wngkhai to chwng no se kiphilnai se wngkha, mani bai hwnkhe nini maini sam phwini somoi mwnwi phwinai, hwnkhe chwngbo sahon ra khai thangkha ba, hwnkhe leknai jat, mwnaknai jat, akhai chwng phaikha, mani khe yang haching gari bo ramjak sonai tongmani bai chwng dakti chwng phaikha. Abo hai ta, hwnkhe chwng khwnap se ma thangphinai jat, samung chabri ya tini. Hwnkhe chwng no sokphai hwnkhe hara khura khaisa mama no chwng tini khe bini fourth month kakha, hwnkhe 24 tarik tini hwnkhe akhai chwng khusi hasi khai chwng bini bai photo bui memories ra ranai. Oro torkha hwnkhe bo nungnai jora bai khe chwng wansoi. Chwng khai chwrai khe kanchri khe kwsa torkha khai phano. Pai tonjakma onek kwtwk tongo. Akhai phano chwng tini khe bono chwng bo torwi phano. Kaham khai se khaijak bai mane state ni bai ojak tongkha ta khai phano. Thik wngwi tongo. Mama. Bachai nukha dikhe mamu. Show me, mama. How it looks like. Mama. Yang yung kebun sapai sok tei yang tao jeng. Noh man. Mochu. Mochu. Jun. Frog simi sini tong sina gadi ako. Ta cha di, askai nayan bai tai chan moja na. Babu. Ding lai di dikra diko. Nai ka diko. Chan bai nayan simi sing sibini bai askai judang chaka. Frog kwtal mani bai. Mama, chini mama phone man wngkha tini, tini khe to 24 tarik. Ai, kiting, kiting. Aswk khe mobile chakha hwnkhe pura bini mood se off wngwi thang. Aswk khe mwnwi kok sai tongnai phano tongma jani wng saman jan je naisio, naisio. Akhai wngwi chwng bono tabuk mwnwi rwna bai chwng try khai chwrai tongo, mwnwi rw manliyo, pura naisio tongo. Naidi, tai bisi tonmanliya pura bejua wngna suru wngnai kha tabuk wngkhai dwkha ko, hwnkhe step ni bara bo kaisa step tongja. Arka arka khai tong chacha amba ai naidi. Abo sere changnai kha tabuk wngkhai bo suru wngnai kha. Bola cha. Hachu. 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 Hachi. Hachi. Ano jara. Hachu. Kha. Video khai di. Hachu. Up and down, up and down, up and down, down, up and down, up and down, up and down, up and down. Kichi, kichi, kichi. Up and down. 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 Up and down. Up and down. Up and down. Ayo, mama. Buri tokti.